Komið þið sæl og blessuð. Mótmælandin, ljóðskáldið, myndlistamaðurinn, tölvunördin, pönkarinn, tónskáldið og þingmaðurinn Birgitta Jónsdóttir gjörðu þið svo vel. Já, allt hitt. Birgitta vakti heimsathygli nú í vikunni þegar hún framleiti með hjálp fólks víðsvegar um heiminn myndband sem sýnir bandaríska hermenn myrða óbreytta borgara í Írak. Efniviðnum var lekið frá bandaríska hernum til WikiLeaks gagnaveitunar sem Birgitta vinnur náið með og útkoman enn ein sönnunin á voðaverkum okkar mannana. Þetta var vist svona dagur þar sem að þeir mistu sig á svona og þetta myndband fékkst í gegnum afhjúpara frá hernum. Já, bara lekið. Það var lekið og þetta var sem sagt dulkóða, það tókst að brjóta upp dulkóðuna. Og það sem er kannski mest truflandi við þetta er að það er sem sést að annar starfsmaður Reuters er særður og hann er að reyna að standa upp. Maybe he has a weapon though, I guess. Og hann er virkilega sem sagt, bara skjálfandi, nötrandi að gera það og hún tekst ekki að koma sig á fætur. Og þeir segja, come on, pick up a weapon. Þú veist, út í að þeir eru þrá svo mikið að fá að skjóta hann. Oh my God, just pick up a weapon. Síðan kemur hann að vagn, eða þessi svona mínivan, aðvegandi og tveir menn hlaupandi til þess að aðstoða sælamanninn. Vitandi af hættunum að sér alltaf að líta upp, sko, og þetta þyrlunar eru þarna. Og þeir eru svona nánast búin að setja hann inn í bílinn þegar það er ákveðið að skjóta. Clear. Come on. Clear. Og í bílnum voru tvö börn og það, við sáum það í þessu myndskeiði þannig að þyrlumennir hljóta hafa haft tök á að sjá hvað þeir var að gera eða þeir ekki verið svona morð óðir. Crazy Horse 1-8, request permission to engage. I'm picking up the wounded. Yeah, we're trying to get permission to engage. Oh yeah, look at that, right through the windshield. Og það sem bjargaði lífið þeirra var að faðir þeirra og sem hann var ökumaður bílsins og var að keyra þau í skólan að hann sem sagt líka með hans hlýðu þeim en hann lést. Já. Birgitta hefur sjálf upplifað mikil átök og missi í sínu lífi. Bæði líffaðir hennar og uppeldisfaðir áttu báðir við mikil vandamál að stríða og drykkjuskapur setti svip sinn á heimilið. Já, og svo náttúrulega bara fékk maður svona upplifa það að vera uppkomin barn alkoholista og allt það. Og ég hef valið að líta á þetta sem þennan jarðveg. Það er fínt að koma upp úr svolítið drullu til þess að hafa einhver viðmið og til þess að geta verið þakkláttu fyrir það sem maður fær. Og ég hef þroskað með mér í mörg ár og það er ekkit sem að gera á einum degi að finna fyrir sko svona djúpstæðu þakklæti gagnvart öllu sem að vel fer og líka því sem að fer ekki vel. Því að maður lærir náttúrulega að mótlætinu. Maður getur notað sem eitthvað til þess að byggja mann upp. Þú notar lótusblómið sem líkingu. Já, það er mér svo, hérna komst ég einhvern tímann þá og því ég er búin að vera að stúdera svo mikið búddisma. Mér finnst það svo áhugaverð hugmyndafræði og hérna hef reynt að notfara mér hana mikið. Að þá er semst þessu meiri drulla sem er í vatninu sem að lótusblómið er, þessu stærra verður það og fallegra. Þannig að mér fannst það ágætt að sjá það að semst ok, maður er búinn að fá gríðarlega mikið af lífsreynslu og alls ekki alltaf auðveld að glíma við. Og stundum hefur maður hreinlega bara liðið eins og maður gæti þetta ekki. En það var nú einhvern tímann einhver kona sem að segja mömmu og ég væri eins og barón Munkhauser í myndinni hjá Monty Python. Hann svona reif sig bara upp á hárinu og þannig hef ég bara gert það. Ég hef einhvern veginn ekki leift kringumstæðunum að brjóta mig niður og hef frekar leift þeim að byggja mig upp.
Já, vegferð okkar konu hefur ekki eins og heyra má verið neitt dans á rósum. Einn af eiginmönnum hennar gekk í skrokk á henni með þeim afleiðingum að hún varð að lokum að flýja heimilið. Hann reyndar barnið mig, hann reyndi bara að kirkja mig og hérna fórst annars því. En það var líka mjög fín reynsla og fikk ég að fara inn í kvenna athvarf, ég fikk að losna við fordóma sem ég hafði gagnvart konum sem eru í þessum kringumstæðum. Og ég skildi hvað gerist. Ég skildi óttan ekki bara sko við að losna aldrei við aðeins, heldur líka sko óttan um börnin. Þannig að mjög fljóta komið mínu sinni út úr borginni og hreinsa slóðan, þannig að þessi aðili gat ekki fundið mig og datt í hug ýmislega svona ýmsra aðferði til þess að láta hann halda sig fjarri. Er hann að kirkja konur enn þann dag í dag? Já, ég reyndar frétti það að hann sem sagt gerir það en þá hann sem sagt er núna í Bandaríkjunum. Sem einstæð móðir ákvað Birgitta að helga sig eins og hún gæti uppeldi barna sinna og kostnað hinna veraldlegu gæða. Hún þekkir það vel að vera blönk, telur sig þekkja lífsbaráttu fólksins í landinu. Það er náttúrulega ekki svo langt síðan að ég bjó nákvæmlega sömu tilveru og almenningur í landinu, þannig að maður finnur svo rosalega vel hvernig fólki líður. Tengslin og maður þekkir svo vel veruleikann sem fólk er að kljást við kannski fyrsta skipti. Ég líði alltaf svona eiginlega samkvæmt vali undir fátæktarmörkum og hérna til þess að geta átt meiri tíma með börnunum mínum. Því að það verið sjálfstætt foreldri lengi og hérna þannig að það mátti, ég þekki það alveg að þú veist að vera að hugsa síðustu krónurnar mánaðamót og ég hef meiri sig að þurfti að fara til mæðrastisnefndar einhvern tímann í kringum jól. Ég veit hvað það er erfitt að fara inn í og byggja um aðslug og það er mjög erfitt fyrir Íslendinga. Hvað er það? Er það skömmin eða? Já, það er kannski skárra núna þegar eru svona margir. Það bæði skömmin og það er svona hver niðurlæging að þú veist að vera ekki nógu sko góður. Já. Og sama sko var líka svona ákveðið það var ákveðið hugarfar hérna til dæmis á Íslandi gagnvart atvinnulausu fólki. Það voru bara upp til hópa aumingjar og til dæmis ég var í þannig vinnu að ég var mjög oft að vinna bara tímabundin verkefni og svo fór maður kannski tímabundu atvinnulausbætur á meðan maður var að leita sér öðru. Út af því að svo vinna sem ég var í eins og í VF-hönnun og annað á sínu tíma var mjög óstabíl. Þessi fyrirtæki voru öll hérna annarkvort að fara í þrot eða sameinast öðrum og á þessum tíma sem ég var í þessu. Þannig að þá fann maður svona þetta hugafar. Og ég reyndi alltaf gerði það hef alltaf þetta hugafar sko að ég hef aldrei verið atvinnulaus. Ég fer bara alltaf við sjálfskipa atvinnubótavinnu og reyna að láta eitthvað gott að mér leiðið að gera eitthvað svona í þágu samfélagsins þegar ég hef verið inn í þessum tímabilum. Og það er rosalega gott. Það er rosalega gott að hafa það hugafar. Og ég mæli bara með því við þá, því ég veit alveg að það eru ömulegu veruleiki. Það er ekkert ömulegu samt en að gera ekki neitt, sko. Að hafa engan strúktúr. Og það er mjög auðvelt að búa sér til strúktúr. Í atvinnuleysinu. Já, já. Mér finnst reyndar rosalega slæmt núna þegar það er svona þannig ástand í samfélaginu að það er talað að séum 5% þjóðarinnar sem eigi ekki fyrir mat út mánuðinn að það sé ekki hreinlega tekið á því strax áður en að það hefur djúpstæðar afleiðingar inn í samfélagi. Og hérna því að það er engin lausn að þurfa að fara til mæðrastisnefndar í hverju mánuði. Það er ekki lausn. Og svo er það mótmælandin Birgitta Jónsdóttir. Kæra fólk, kæru félagar, kæru vinir Tíbets, takk fyrir að koma hingað í dag. Okkar kona er formaður félagsins vinir Tíbet og hefur fengið fólk til að mótmæla framan við kínverska sendiráðið. Hafði meðal annars samband við alla þingmenn okkar, en Ögmundur Jónasson var sá eini sem mætti. Þeir eru búin að bíða 50 ár eftir því að alþjóða samfélagi gera eitthvað fyrir það. Áður en að við byrjum að mótmæla í hitti fyrra, að þá ég fór og leitað fréttum til mér sinn á MBL Tíbet, þá voru nánast engar í nokkur ár eða þú fer í gagnasafnið. Svo leið við byrjum að mótmæla þá byrjaði fólk að skrifa greinar, þá komst í umræðuna og svo framvegist. Þannig að það er hérna, kosturum við mótmæli og beinar aðgerðir og oft eina úrræði sem maður hefur til að koma málefnum að í fjölmiðlum að það er að sem sagt, fara og gera eitthvað. Og þeir geta bara stundað og iðka sína menningu fyrir utan Tíbet. Ef þau gera það í Tíbet, þá leggja það líf sitt í hættu.
Og ef þeir eiga típiskan fána þá fara þeir í fangelsi. Ef þeir eiga mynda Dalai Lama þá fara þeir í fangelsi. Og það er engin skemmtivist í að yfirleitt er fólk pyntað svo hryllilega þar að mann er óar við því að heyra frásagnar. Þannig að kímverjarnir eru vondumennirnir þarna? Ég myndi ekki segja kímverjarnir heldur kímversk yfirvöld. Alveg eins og bresk yfirvöld eru vondukallarnir. Ég hef ekkert á móti breskum almenningi. Birgitta tók virkan þátt í búsáhaldabyltingunni og það var í raun sú bylting sem flettin inn á þing. Ég kalli þetta alltaf mjúku byltinguna þegar tala við erlenda blaðamenn sko. Uh-huh. Út af því að sem betur fyrir þá var mjög lítið ofbeldi í þessari byltingu. Já, hvernig segir maður það á útlensku? Soft revolution. Já, mjúk bylting. Já. Það sem við gerðum var að safna saman mismunandi grasrótarhópum. Sem að síðan var það sem hérna borgarhreyfingin. En reynda tveimur kvöldum áður var búið til samtök sem að hétu Samstaða, bandalag grasrótarhópa, sem að síðan við fórum inn sem fulltrúar, ég og Þór Sari. Já, en engar síður þá stóðstu hér og barður í pottinu eða hvað? Já, já, þannig að fínu vokkpönnu sem var alveg óþolandi á því. Og endar inn á þingi. Já. En svo verður klofningur, Birgitta, hvernig skýrirðu það? Það bara mjög einfalt svar við því. Það var steift saman á stuttum tíma, 8 vikum fyrir kosningar, mjög ólík fólki, ólíkum hópum, ólíkum skoðunum og við ákvaðum að leggja allan ágreining til hliðar mismunum að hvað áherslur við ætlum að hafa og einbeitt okkur bara að því að búa til þessa hreyfingu og fara í framboð á landsvísu sem var náttúrulega gríðaleg vinna að finna bara fólk, þú veist, til þess að vera á listunum og fitta undir og allt það og þannig að bara strax daginn eftir kosningar þá er það nú oft þannig að hlutirni gerast rætt inn á Íslandi og þá strax út af því ég komst ekki á einhvern fund þá nú verið að ferma dóttur mína og sonur minn var 18 ára þennan dag og ég var ekki búin að vera heima þannig mér fannst ég bara verða að setja þau í forgang og þannig að ég mætti ekki á einhvern fund og þá var strax bara já, mjúku sætin á þinginu og bara strax farin að hefja sig fyrir ofan grasrótina og þetta var bara einhvern veginn, þú veist, og svo hélt þetta bara áfram. Hvernig rekst þú í hópi, Birgitta? Ég held ég rekist þannig að annarkvort hatar fólk mig eða elska mig. Það er bara þannig. Við elskum þig. Það er nú gott að heyra. Farð ekki langt, við komum aftur að vörmuspori í fylgd Birgittu Jónsdóttur. Komiði sæl og blessuð. Alþingi Íslendinga er vinnustaður okkar konu. Við erum á leið í þingflokksherbergi hreyfingarinnar sem er annað heimili þessa vinnuþjarks. Við rekum augun í mynd. Þarna nú sonur minn elsti. Já, þessi fallegi piltur. Já, já. Hver er hann? Hann heiti Neptunus, neða hann hefði búin að breyta nafni Karl Neptunus Hirst. Já. Heiti Neptunus. Og hvaðan kemur það nafn? Það kemur bara úr draumheimum. Ég fekk tvo mjög afgerandi draumar ólétt á honum að hann ætti að heita þetta. Neptunus. Neptunus er það, það er ekki F. Nei. Og fyrsti draumurinn þá sagði nei. Svo var annar draumurinn það afgerandi. Það var bara komin einhver svona draumgyðja frá Egyptalandi með orðabókina hérna bláu, ensku, íslensku. Opnaði hann og bara bent á nafnið þegar þú segir ok. Það hlýða þessu. En það tók mig alveg 8 ár að fá þetta samþykkt sko. Jaha. Og hérna. En Birgitta hefur ekki gefist upp? Nei, það þarf ansi mikið til. Ég vona að. Og svo verður maður að passa á því að maður má aldrei koma með einhverju svona yfirlýsingar að svona verður aldrei því að þá kemur það beint í hausinn á manni. Þannig að ég ætla ekki að vera með neinu yfirlýsingar og það að ég gefist aldrei upp. Heima vestur á Melum er yngsti sonurinn, Delfin Hugi, að bjarga sér sjálfur. Tal okkar besta þeirri hugmynd að Ísland skýli hinni frjálsu tjáningu, verði eins konar miðstöð rannsóknarblaðamennsku í heiminum. Birgitta er alltaf í símanum, enda einn af talsmönnum Wikileaks gagnaveitunar. Þannig að Ísland verði einhvers konar, skjól fyrir hið talaða orði í heiminum? Já, sumir lítið að þannig og vakti gríðarlega mikla athygli erlendis á
tímabili var ég að fara í 5 viðtöl við allar helstu miðlana erlendis út af þessu. Út af því að það svo mikið þörf á svona skjóli út af því að hverjum einasta degi erum við að tapa baráttunni að það sé í raun og veru málfrelsi og tjáningafrelsi í heiminum okkar. Og hérna, en þetta jafnframt gríðarlega mikilvægt ef við viljum til dæmis taka einhvers konar forustu í að vera með gagnavers ver á Íslandi út af því að það vantar heilstæða löggjöfum hvað má, það ekki nógu skýrt. En nýi þingmaður okkar lítur á hið háa alþingi sem afgreiðslustofnun og hún gagnrýnir að þingmenn fá ekki að taka nægan þátt í ákvörðanatöku meirihlutans. Hún vill vald fólksins inn á þingið. Held að alþingi hefur meiri völd. Ég gera mér ekki grein fyrir þetta að vera svona valda lítil stofnun að öll völdin séu komin yfir til embættismanna. Þannig að það svona eitt að markmiðunum og hefur verið rauður þráður í störfum mínum hérna að skoða hvernig getum við styrst þingið. En svo ertu í stjórnarandstöðu þannig að þú hefur engin völd eða hvað? Nei, sko við nefnilega þegar við buðum okkur fram þá ákvaðum við að tilheyra hvorki andstöðu eða stjórn heldur sem sagt vinna út frá málefnum. Þannig að við styðjum stundum stjórnina og stundum minnihlutann og reynum einmitt að nota ekki sérstaklega ekki þessum tímum hugtækið andstöðu þó svo við viljum veita að sjálfsögðu stjórninni aðhald þá þarf líka að veita hinum aðhald. Þannig að við einhvern veginn erum að reyna að vera ekki þessari stereótípu að því hvernig þingið eigi að fungera. Að vera í stjórnarandstöðu að því að þið eruð í minnihluta. Nei, alls ekki ef það eru málefni sem að tengjast okkar stefnu því að stefnan það sem við erum að þá styðjum við það sjálfsögðu. Og hérna eins og ég í umhverfisnefnd og ég miklu hallari undir það sem að stjórnin hefur að sinni stefnuskrá heldur en til dæmis stjórnarandstaðan. Þannig að þar ég mjög góður í samvinnum við formann nefndarinnar. Og svo eru aðrir þættir sem ég ekki eins og varðandi ISF þar sem ég hef verið miklu andófi gagnvart stefnu ríkisstjórnarinnar. Þannig að það bara svona fer eftir málefnum. Oft ég spurð hvaða pólitísku stefnu aðhyllistu. Að þá tilheyri ég ekki neinni sérstakri stefnu. Ég get kannski kallað mig konservatíf anarkista út af því að ég frekar íhaldsum, mér finnst mjög mikilvægt að við hlúum á hvort öðru. En aftur á móti finnst mér mjög slæmt ef að ríkisbáknið verður og viðamikið. Og ég vil að fólk hafi sem mest vægi og sem mest völd til þess að áhrif á samfélag sitt. Þess að þú hafi verið róttækur unglingur. Ég held ég hef alltaf verið frekar róttæk og alltaf farið mínar eigin leiðir. Ég var svolítið einfarið þegar ég var krakki og ég man að ég vaknaði alltaf klukkan 5 á morgnana til að lesa allavega eina bók áður en ég fór í skólann. Og ég var svona þannig krakki, ég átti enga nána vini þannig séð. Það var ekki fyrir en að maður varð unglingur að maður svona eignaði sína fyrstu vini sem maður á ennþá í dag. En ég held að ég hef alltaf, ég man að ég til dæmis þegar ég var krakki að mér fannst vera að vega einhverjum fyrir að vera skrítin eða eitthvað, þá skipti ég mér alltaf að því. Ef einhver vondur var dýr, vondur við dýr eða eitthvað slíkt, þá skipti ég mér alltaf að því. Samviska heimsins, Birgitta Jónsdóttir. Ég veit það nú ekki, ég bara með svona útútnaða réttlætiskennd. Já, réttlætiskendin vaknaði snemma hjá Birgittu Jónsdóttur sem ekkert aumt mátti sjá þannig að hún kæmi ekki til hjálpar. Í barnaskólanum var teiknikennari sem káfaði á stelpunum og Birgitta var þar engin undantekning. En hún var svo eina sem fór til skólastjórans og klagaði en málið var þakka niður. Birgitta gerði sér þá lítið fyrir og mætti á opnun myndlistasýningar kennarans, stóð upp á stól og hrópaði yfir troðfullan salinn hvað níðingurinn hafði gert. Réttlætinu var fullnægt. Og svo er það mamma, Bergþóra Árnadóttir, hinn skelega og vinsæla þjóðlagasönguna sem nú er fallin frá. Thank you.
hún var ekkert sérstök móðir sko. Hún valdi í raun og veru fram fyrir móðurhlutverkið sem sagt sinn hérna tónlistina sína. Og í sjálfu sér þá eftir að hyggja er ég mjög ána með það. Ég var sjálf alveg, ég var að helviti góður uppalandi. en hún var rosalega góður vinur. Hann var svolítið svona búddist í sér. Og fyrir henni voru allir jafn merkilegir. Það skipti allir jafn miklu máli. Og hérna, ég man eftir sko, þegar við bjókum á skólaugustígnum að þá var útigangskona sem að kom fjöxtundum að koma heim og ég heimsókn og nota saumavinnana með mér. Og svo gat maður fengið einhvern í heimsókn sem að var, þú veist, einhver þingmaður eða eitthvað slíkt. Það var algjörst jafnræði, svona alvöru jafnræði í gangi á heimilinu. Jáhá. En þú hefur talað um það að það var líka geðveiki á heimilinu? Já, það var reyndar bara þegar ég var alast upp, fyrstu árin. Þá var sem sagt blóðbandapappi minn, hérna, og hans bræður áttu við mjög alvarlega geðsjúkdóm að stríða. Bróður hans fékk þróað með sér hérna, paranótt skizofreni og ég veit ekki hvað pabbi, hann var aldrei greindur sko, en hann var á mörkunum með að vera líka með paranótt skizofreni. Svo var þriði bróður hann líka svona geðugur. Þannig að hérna, að maður einhvern veginn sko, já, fékk þetta svolítið með móðumjölkinni svona fyrstu fjögur árin og síðan reyndar hitti ég kallaði pabbi ekki neitt sko frá þegar 6-12, við fann hann eiginlega fyrir tilviljun hérna, þegar við voru nýflutt í bæinn. Hvernig fannst hann? Það var einhvern veginn fyndin segja sko, þá var ég nýflutt í bæinn og átti einhverja vinkonu, nýja vinkonu, svona einhverju blokk sem ég bjó í Kópavogi og hérna, við fórum eitthvað í bæ, það var rosalega gott veður og vorum eitthvað að fíblast, hann er í Bankastræti og eitthvað að selja brotna skóflu En ég segi einhvern mann kom og hann stoppar hjá okkur og spyr hvort að við höfum fundið sipp og kveikja. Og dregur veski og ég kannast eitthvað vona mikið við hann og veskið og eitthvað. Og samt ekki alveg veis. Þannig að við svona, hérna, eldum hann. Og svo semst var ég ofeimill að spyrja hvort það væri pabbi minn. Þannig að ég faldi mig svona bak við bíl og fékk hann alltaf að spyrja hvort hann héti nokkuð Karl Valdimarsson. Og hann sagði, nei, ég heiti Karl Vilhjálmsson. Og ég alveg, Þannig að ég stóð upp og ætlaði bara að fara eitthvað að labba tilbaka og þá sagði hann, byrju, ert þú Birgitta? Og þannig er svona að hittust við eftir þessi 6 ár. Já, og hvernig var það? Það voru gríðaleg vonbrigði út af því að ég sem sagt fekk að þess að kynnast honum þegar fór og var hjá honum í einhverja viku eitthvað svo leis. Og það gerist nú oft, það er vill bregða við sko hjá svona börnum, skilnaðabörnum að þau fara að setja hitt foreldrið í afskaplega mikinn svona fullkomnar bjarma. Já. Og sérstaklega það er ekki samskipti. Og hann náttúrulega var það veikur á geði og laug svo svarnir og sagði um eins og skrýtna hluti sko. Þannig að ég einhvern veginn hætti að hafa samband við hann og svo rakst ég á hann eitthvað þegar ég var 17 ára og ég rakst á hann nokkrum sinnum. Og það var alltaf jafn skrítið sko hvernig hann var og í síðasta skipti sem ég hitti hann þá var ég 17 ára og þá afneitaði hann mig sem dóttur út hjá ættlit og semst hann ættliti mig sem sagt uppeldisfaðir minn og hann sem sagt ég sá hann ekkert eftir það fyrir en ég bara frétti hann væri látin og frétti það reyndar var mjög skondið hvernig ég frétti það. Það var allt svona frekar hérna svona gott efni í bók sko í mínu lífi. Þannig ég fekk sem símtal frá konu sem hafa giftu síðast, sem er hérna góð vinkonu mín. Hún er sem spastmóður yngsta hálfbróður mis. Og hún sem sagði mér, já, ég er hérna slæma fréttur að færa þér. Pabbi þinn lést fyrir, hvað var það mörgu, 3 árum. Já. Og hérna, en, ég er með góða fréttir. Þú átt systur. Og hérna, þannig fann ég systur mína. Enn og aftur spyr ég hvernig Birgitta hafi farið að því að komast af, lifa með öllum þeim áföllum sem á henni hafa dunnið. Hver er hennar aðferð, hennar vegur? Allt sem ég fengið hef ég endur nýtt í að gera mig að betri mannesku. Mm. Og,
Og fyrir vikið að þá kannski, þegar maður lærir svona einfalda hluti eins og það bara, ef maður líður ömulega, þá finnur maður að gera eitthvað fyrir einhvern annan, sem maður hefur það enn verra. Að þá er kannski, þú veist, þá byrjar maður að sjá hlutina í samhengi. Og hérna, ef maður hættir að vera svona opbúslega upptekinni sinni eigin eind. En þetta eru samt alveg svakalega áföll sem þú hefur gengið í gegnum. Þetta er ekki fyrir hvítan manni, svo sagt. Ég bara með svo ríkalega harðan skrák. Það lítur bara að vera. Mér finnst, sko, ég geri samt ekki kröfur á að allir sem lendi í erfileikum hérna, fari eins að. Mm-hmm. Þú veist, við höfum öll okkar leiðir til þess að lifa af. Kannski er þetta bara mín leið til að lifa af. Mm-hmm. Að reyna að endurnýta þetta í eitthvað uppbyggilegt. Kannski er ég bara svona rosalega spes, ég veit ekki. En ég held samt sem aður allir hafi möguleika á að sko endurforrita sjálfan sig. Mm-hmm. Þú veist, maður getur, maður eymdir alltaf valkostur. Já, maður hefur alltaf val. Ég sá einst að ég veit alveg við þig að þú varst með mjög brotna sjálfsmynd sem krakki. Já, já, ég meina að minn æðsti draumur fram til svona, já, þangar til ég eiginlega eignaðist barn. Það var æðsti draumur og ég var alveg samfarinn það að ég myndi deyja þegar ég var 25. Það var bara svona markmið í lífinu. Og þú reyndir að ég liði bara mjög taka þitt eigið líf. Hvað þetta er annað sem unglingur? Já, það var reyndar allt mjög, mjög, hérna, hvað maður að segja, aumlegar aðgerðir til þess að kalla eftir samúð, getur maður sagt. Hvernig ætlaðir að drepa þig? Ég prófaði einhvern tíma að það var í örvænting og þá prófaði ég þetta allar pillur sem ég fann í húsinu og það vildi nú ekki betur til en svo að þetta voru einhverjar ömulegar astmapillur og bjúpillur og eitthvað þannig að ég fekk alveg einhverjar svakalega krampa og það var alveg hræðileg. Ég fyrir þetta líka eitt tíma að þú hefði reynt að drekja þér í baðvaskinum. Það var þegar ég var mjög lítil, ég hefði svona 6-7 ára, 6 ára. Þá var einhverjast bæðirendi að drekja mér í baðvaskinum og kirkja mig sem var líka mjög hallærislegt en mér var alveg fúlast alvar, ég var með marblett og allt sko, ég veit ekki akkur ég veit svona þegar ég var krakki. Nei. En mér leið mjög illa og hérna, og í raun og veru, þá var það ekki sko fyrr en að, það má ég að segja þegar pabbi dó, þá uppgötaði hvað lífið væri dýrmætt, þegar ég sá hvað áhrif það hafði á alla hina. Þegar pabbi þinn framdi sjálfsmorð? Já. Og hann fannst aldrei? Nei, hann aldrei fundist. Hvernig var ykkur hjálpas sér fengur pillur? Já, sko það er, við hringdum í lækni og eina sem hann gat búið upp á var hérna svefnlif. Það sem að ég prófaði að taka eitthvað ein hálfa pillu eitthvað og ég var svo reyna að skrifa dagbókina mína daginn eftir og þetta var svo mikið rugl sem ég skrifaði að ég hérna ákvaða að ég geta ekki meira af þessum svefnlifum. En hvað þá þegar maðurinn þinn lætur sig hverfa? Já, þá var heldur ekki til bóðið, sko. Það var endan einhver ágætu prestur sem hringdi mig, en ég er ekki kristin, þannig að það var ekki eitthvað sem mér hugnaðist að fá svona kristilega sáluhjálp. Og í raun og verið þá hefði maður auðvitað átt að fá áfallahjálp og hérna. Þú fekkst áfalla sjálfsögðu? Já, ég fekk út í þetta var endurtekning á nákvæmlega, þetta var alveg nákvæmlega svo þegar pabbi hvarf. Og hann hvarf á þennan sama hátt. Þannig að ég fékk taugafall en ég vissi ekki af því. Og ég held að það sem mjög algengt að fólk sem að hérna, lendir í svona áfalli, að það fái einhvers konar taugafall og það bara hreinlega veit ekki að þú veit ekki að það þarf að sækja sér hjálp. Mm. Síðan fer ég sko upp í sveit stuttu síðar og þar var ekkert í boði að vera hérna og síðan sko bara tveimur mánuðum seinna lendi mamma í þessu brjálæðislega slysi sínu sko og afi deyr og þetta var bara svona maður svona veigraði sér við að taka símann þetta sumar sko. En einhvern veginn komst maður samt í gegnum þetta en auðvitað hefði verið kannski betra og segjum að ég hefði ekki verið svona sterk ef ég hefði brotnað, að þá náttúrulega er það líka bara miklu dýrara fyrir samfélagið að hafa brotna einstaklingar heldur en heila. Óbrot. En maður þinn fannst lík hans? Já, 5 árum síðar þá fannst hann. Og hérna, og það var æðislega gott að fá að ljúka því einhvern veginn. Það lauka svo svolítið fyrir mig líka gagnvart pabba, sko. Ég fekk að mér svona símtal, ég held að vera 17. júní. Já, góðan daginn, er þetta Birgitta Jónsdóttir?
Við höfum fundið bein. Já. Og hérna... Og hvernig var þér við? Þá fékk maður að upplifa sorgina og jafnframt ákveðna gleði yfir því að fá að klára þetta. Og grafa. Út af því að, já, því að sko það, og ég raun og sko þá komu stóru tilfinningarnar, sko. Stóru tilfinningarnar, en ég bara svo heppin, bæði með, hérna, mitt skap og svona ýmsa, hérna, aðra þætt í lífinu að ég ofsalega fljót að vinna úr hlutum. Ég læt á ekki liggja eins og mara inn í mér. Ég vinn bara úr þeim og hérna, gerði það með þetta líka. Og ég meiri segja það sem ég hef gert líka og það sem hefur bjargað mér, já, kannski hefur hluta til eitt sem hefur bjargað lífi mínu meira en annar og það er að geta skrifað. Og ef ég er að upplifa eitthvað stórt, hvað sem það er harmur eða gleði eða eitthvað, að þá sest ég niður og skrifa, eins og þú meðst þegar hruni var, að þá skrifa ég gríðarlega langan, sko, hérna, kreppuljóðabálk til þess að skrifa mig út úr reiðinni. Og eiginlega sko gera dálítið, setja þetta í dálítið húmorist hérna ljós út í að þetta var alveg gjörsala absúrt það sem var að gerast hérna. Grípum niður í þennan bálk, lestu fyrir okkur. Á, ég finn eitthvað úr kreppulega bálkinum. Vá, ég vona að sjá hvað hérna. Þoturnar þagnaðar í annari heimsálfu, bíða færis á ný. Þjóðargersemin, horfin, æran ekki traustan en svo að elsku ljúfur og brúnklukkan blésu á spilaborgina, höff, pöff, kreditkortaturnanir hrynja, timburmennir virðast engan enda taka, jafnvel krúttin er ekki einhver sæt, sss, hér verða enga galdrabrennur, nornarfár. Góð. Birgitta hefur fengist við myndlist í áraraðir, auk þess sem hún hefur skrifað allar götur síðan hún var krakki. Ljóðabækur sínar hefur hún myndskreitt frá upphafi og allt þetta fer á veraldarvefin sem hún hefur verið frumkvöðull í að virkja allt frá upphafi og var þar reyndar í forustusveit strax. En aftur að áföllunum og þeim erfileikum sem Birgitta hefur gengið í gegnum, boðaföllunum, sækjum í brunn sárrar reynslu. Hver eru þín ráð til fólk sem býður milli vonar og ótta? Hver er þín niðurstaða eftir alla þessa miklu erfileika sem þú hefur gengið í gegnum? Sko, hver eru þín skilaboð? Hljóma kannski ferlega astnalega, en að, sem sagt, að byrja á hverjum degum svo að sé nýr dagur, nýr, bara að maður sé ný manneskja. Að taka ekki með allar áhyggjurnar frá því gær og í fyrra dag, inn í nýja dag. Og byrja á því að vera, sem sagt, hérna, og ég hef oft ráðlagt fólki, þetta hljóma mjög klísulega, sem sagt, að bara komast í tengsl við væntumþykju gagnvart sjálfum sér. Að, sem sagt, og þakklæti, þó að sé allt í rúst, að reyna að finna þennan eina hlut, þó að sé ekki maður bara þakklæti fyrir börnin sín. Þú veist að muna þessa tilfinningu þegar maður hélt að því í fanginu fyrsta sinn til þess að komast inn í þessa tilfinningu því það er ekki nóg bara að hugsa að ég elska mig. Það er ekki nóg. Það verður að vera svona raunveruleg tilfinning. Já, Birgitta okkar er komin á þing. Hér fer níundi þingmaður Reykvíkinga. Og hvað hyggst hún nú gera þegar hún hefur valdið í sínum höndum? Spyr sá sem ekki veit og svaraðu nú. Já, en sko þó sem ég komin að þinga þá þýðir það ekki að ég hef neina heimild til þess að stjórna fólki. Það er almenningur sem á að hafa áhrif á það hvað ég gera á þingi en ekki, ég hef ekki að hafa áhrif á hvað þau gera. Það er á að vera einmitt þannig. Ég er hann að vinnu fyrir þjóðina og þó svo að, þú veist, maður myndi mjög gjarnan, ég fæ alveg gríðanlega mikið af pósti og símtölum og mikið stoppu út á götu og svona. Ég vildi óska að ég gæti svarað öllum tölvupóstunum en, hérna, og verið miklu meira með fólkinu. En þetta er rosalega mikið vinna og sérstaklega út í vinna svo fá út þegar maður þarf að setja sig inn í svo mörg mál. En ég er svo rosalega vont að geta ekki kynnt mér allt alveg honum í kjölinn sko. Og þegar við erum alltaf að kljást við hluti sem að hafa mikil áhrif á alla sem að lögin eru sett um. Já. Þannig að þetta er mikil ábyrgð sem fylgir þessu starfi og ég tekur svo að mikilli alvöru.
Takk fyrir þitt framlega. Takk fyrir að vera þú.